Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: зықьҩык иреиҳауп 22 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны амҩатә машәырқәа раан иҭахахьоу. Апресс-конференциа аҟынтәи анҵамҭа. Аԥсуа фольклорист, ауаажәларратә усзуҩ Артур Аншба игәаларшәара иазкыз жәларбжьаратәи аконференциа аусура хыркәшоуп. Очамчыра араионтә хәышәтәырҭа аԥҟарҭа ҟәша еиҭашьақәдыргылоит. Ҳазну ашықәс жәамса ирылагӡаны Аԥсны амҩатә машәырқәа раан иҭахеит 66-ҩык ауааԥсыра. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа апресс-конференциаҿы. Уаҟа ирылацәажәон аҵыхәтәантәи аамҭазы амҩаҿы иҟалаз аԥсҭбарақәа, насгьы ирзааҭгылан иахьа инаркны амҩаду хадақәа рҿы иқәдыргыло авидеорбагақәа ҵакыс ирымоу атәы. Ажурналистцәа рызҵаарақәа убасгьы рҭак ҟарҵон ареспублика аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Наур Смыри уи ихаҭыԥуаҩ Баҭал Агрбеи. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа амҩақәа рҿы аҭыԥ змоу амашәырқәа дрыхцәажәауа иҳәеит, уи аӡбара ауадаҩра ду зцу зҵаараны ишиԥхьаӡо. Иҳәеит, 1994 шықәса инаркны 5221-нтә амҩадуқәа рҟны амашәыр аҭыԥ шамаз, урҭ раан иҭахеит 1336-ҩык. Ҳазҭоу ашықәс жәамза ирылагӡаны ҳамҩаҿы иҭахеит 66-ҩык. Аслан Кобахьиа иҳәеит, Аԥсны ашәҟәы иҭаргыло амашьынақәа рхыԥхьаӡара есышықәса 1000 рыла ишеиҳахо, иааидкыланы ҳтәылаҿы 27 000 машьына ашәҟәы иҭагалоуп. Ари ахыԥхьаӡара даара ирацәоуп ҳамҩадуқәа рзы ҳәа азгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр. Амашьына рныҟәцаҩцәа еиҳарак уахынла иццакны аныҟәара иалагоит, аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ишрылшо уи ахылаԥшра арҭоит, аха амилициа аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Иахьазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы 50% аусзуҩцәа азхом. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Наур Смыр иҳәеит, ареспубликатә мҩаду Ԥсоу-Егры иахьаҵанакуа авидеорбагақәа шықәыргылоу. Ари апроект иахьа инаркны аусура иалагеит. Макьана авидеорбагақәа еиҳарак амҩатә машәырқәа ахьыҟало, ауадаҩра зцу аҭыԥқәа рҿоуп иахьықәыргылоу. Аха ашықәс нҵәаанӡа ари аус хыркәшахоит. Авидеорбага иалнаршоит азакәан еилазгаз амашьына рныҟәцаҩ ихаҭара ашьақәыргылара. Анаҩс аинформациа аус адуланы аелектронтә базахь иҭагалахоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иҳәеит, дарбанзаалак азакәан еилазгаз ауаҩы дшахьырхәхо агәра ганы дшыҟоу. Дахьыҟазаалак иаразнак даҳазнымкыларгьы, дахьынхо иадрес, иҭеллагьы зегь рыла ГАИ аҿы аԥхьара иаҳҭоит. Уа изымнеиз, изҭахымхаз анеира, дахьынхо иҿы инеины, иҟаиҵаз ахҭысқәа зегьы, ихаҿсахьа хану, имашьына хану, иномерқәа хану зегьы иарбаны, апротокол ҩхоит, уи апротокол нас асуд ахь ицоит. Убри иаҳҵо зегьы, убри апроект зегьы, даара ҳус арманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ авариақәагьы рыхыԥхьаӡара маҷхоит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа, аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Наур Смыри убасгьы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха» аҟны иалацәажәоит амҩа-транспорттә машәырқәа рызҵаара. Аԥсни Урыстәылеи адәныҟатәи аусқәа рминистррақәа русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва имҩаԥысит изаамҭанытәыз аицәажәарақәа. Аиԥылараҿы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Григори Карасини Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи рылацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак адәныҟатәи рполитика ахырхарҭақәеи арегионалтә ҭагылазаашьеи, иара убасгьы ҩганктәи аусеицура азҵаарақәеи. Ас еиԥш аицәажәарақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Иахьа ихыркәшахеит раԥхьаӡатәи аԥсуа фольклорист Артур Аншба игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи аконференциа аусура. Иара атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытә иалахәын 40-ҩык инареиҳаны аҵарауаа. Иҟаҵан еиуеиԥшымыз атемақәа ирызкны ажәахәқәа маҷымкәа. Дара иаадырԥшит Артур Аншба фольклористк, литератураҭҵааҩык иаҳасабала иҵаулаз адыррақәа змаз аԥсуа ҵарауаҩны дшыҟаз. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Артур Аншба игәаларшәара иазкыз жәларбжьаратәи аконференциа аихшьаалақәа ҟаҵо иазгәаҭан, агәыԥқәеи аилатәара хадеи рҿы иҟаҵаз ажәахәқәа жәпакы шыҭҵаарадырратә усумҭақәоу, урҭ еизакны рҭыжьра шауа. Аконференциа аҵыхәтәантәи амш азы ишазгәаҭаз ала, аҳәаанырцәынтәи ааԥхьара змаз аҵарауаа ражәахәқәа аинтерес ду рыҵан. Аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи бызшәа еиҟараны издыруаз, агәырҵҟәыл дуӡӡа, ԥсабарала агәырҵҟәыл дуӡӡа змаз, аҵара дуӡӡа змаз, адунеи зегьтәи алитературеи афольклори абиблиеи инаркны зегьы шьаҭанкыла издыруаз. Убри адырра анаҩсангьы анализ иахьынӡахәҭоу аҳаракыра аҟынӡа иҩаганы анализ азура зылшоз, абас еиԥш иҟаз ҵарауаҩ дуун иара. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәан иззааҭгылаз атемақәа. Урҭ рызкын Артур Аншба ихаҭареи иусуреи аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы раҿы илагалеи реиԥш, Аԥсны афольклор аҭҵаареи аиқәырхареи рҿы иџьабаагьы. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа аҭҵааратә институт атрадициа бзиақәа амоуп, араҟа лассы-лассы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи аҟазшьа змоу аконференциақәа, аха ҷыдала афольклор мацара иазку еиҿкаан раԥхьаӡа акәны. 60 шықәса анихыҵ, нас 70 анихыҵ, ара Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иара аԥсра шнынӡа аус ахьиуаз иазгәаҳҭон, аха аҩныҵҟала, аинститут аҳәаақәа ҳарҭымҵкәан убыс иазгәаҳҭалон. Аха уажәы 80 шықәса ихыҵра инадҳәаланы, аконференциа, аҭҵаарадырратә конференциа, Аԥсны анҭыҵынтәигьы асасцәа еиуеиԥшым ареспубликақәа рҟынтәи, Москвантәи, егьырҭ сеидрума, Иакутиа инаркны иҟоуп, егьи Калмыкиа уҳәару, убас ирацәаҩны асасцәа адгаланы афольклорҭҵааратә конференциа мҩаԥаҳгеит. Аконференциа аиҿкааҩцәа руаӡәк, аинститут афольклор аҟәша аиҳабы Цира Габниа лажәақәа рыла, дара рхықәкы хадақәа иреиуан аҳәаанырцәтәи аҵарауаа Аԥсуа институт имҩаԥнаго аусура радыԥхьалара, араҟа абиԥарақәа реимадара шыӷәӷәоу дырбара. Аҵарауаа реидкылара Аԥснаҿы, Аԥсны иара ихьӡала реидкылара, еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтәи, даҽазныкгьы ауаа абри еиԥш иҟоу апроблемақәа рызхьарԥшра, иара уи ала ганкахьала, иара иҩымҭақәа, иара ихаҭара даҽазныкгьы ҳахьаԥшуеит, ҳабиԥарақәа иара ибзиабара, иара игәалашәарыла ҳааӡоит, хԥангьы ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳара иахьахаз иҳаргыло аҳәынҭқарраҿы, ҳара Аԥсуа институт дуӡӡаҿы, атрадициа дуӡӡақәа змоу рҿы, даҽазныкгьы аҵарадырра аҭагылазаашьа шыҟоу ауаа идҳарбоит. Артур Аншба дравторуп аԥсуа литература апроблемақәеи афольклори ирызку 50 инареиҳаны аусумҭақәа. Ифундаменталтәқәоу рахь иаҵанакуеит амонографиақәа, Нарҭтәи аҳәамҭақәа рсахьаркыратә ҷыдарақәа, Нарҭтәи аепос апоетикатә зҵаарақәа, аԥсуа фольклор, аамҭақәа реигәныҩра уҳәа арҵаратә процесс аҿы ихархәага дуны иҟоу, аха ҳаамҭа ззыԥшаара акыр иуадаҩу ашәҟәқәа. Аҵарауаа ражәақәа рыла, Артур Аншба илыԥшааху иусумҭақәа реиҭаҭыжьра хымԥадатәуп. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ҳдырраҭарақәа рҿы ишшаҳҳәахьоу еиԥш, Гагратәи актәи абжьаратә школ аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Убри азы араҟа аҵара зҵоз ахәыҷқәа адырԥхьоит аҟазаратә школ ахыбраҿы. Уажәы араҟа аҵара еицырҵоит ҩ-школк рҵаҩцәа. Аҟазаратә школ аҟны изҿыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ракәзар, ихыркәшоуп. Аҟазаратә школ аҟнытә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аҵара шықәс ҿыц аламҭалаз Гагратәи аҟазаратә ҵараиурҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын, ахәҭакгьы ҟаҵан, аха актәи аихагылаҿы иҟаҵатәыз ахьырацәаз иахҟьаны, сентиабр акынӡа аусурақәа рхыркәшара рылымшеит. Иахьазы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегь хыркәшоуп. Актәи аихагылаҿы аҵара рҵалоит аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа, ахԥатәи аҿы акәзар, аиҳабыратә классқәа рҽазыҟарҵалоит. Уи алагьы аҟазаратә школ аҵаҩцәа рҵаратә процесс иаԥырхагахом. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны, аус бзиа нагӡаны, актәи аихагыла акабинетқәа еиқәыршәаны иахьа иҳарҭеит. Аԥсуа школ шаҟа шықәса иреицәаз аҭагылазаашьа аман, аха сынтәатәи ашықәс азы иалыршахеит ҳхәыҷқәа, аԥсуаа рхәыҷқәа, абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рыҭаны, ицқьоу, илашоу, иҭбаау аклассқәа рҿы рҵара процесс иацырҵаратәы. Убри аҟнытә даараӡа иҭабуп ҳәа ажәа сҳәар сҭахуп. Гагратәи аҟазаратә ҵараиурҭаҿы аҵара арҵоит 300-к инареиҳаны аҵаҩцәа. Афестиваль Хьыбла Герзмаа шәалыԥхьоит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз аконцертқәа ирыҭныҵыз аԥара агәыҳалалра ацхырааразы иҳаҩсыз ашықәсазы аҵараиурҭа иазужьын. Дара ахархәара рзуны ахыбра ахәҭак ҟаҵан. Аҵыхәтәантәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган аҭыԥантәи абиуџьет амчала. Иахьазы иуҳәар алшоит ари ахыбраҿы шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп ҳәа. Иԥсахын аԥенџьырқәа, адашьма, аҭуан, афымца мҩангагақәа. Иахьа алшара рымоуп иԥхоу, ицқьоу ауадақәа рҿы рҵаратә процесс иацырҵартә еиԥш. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аԥҟарҭа аҟәшаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркуп. Уи иацу ахарџь араион абиуџьет аҟны иршәоит. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ачымазцәа ахьԥырҟо аҟәша аус амуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Ахәышәтәырҭаҿы алшара ыҟам иадҵаало ачымазцәа рҭахрақәа рынагӡаразы. Араион ауааԥсыра еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рахь ицаны рҽырхәышәтәлароуп. Абарҭқәа ҳасаб рзуны араион ахадара ирыӡбеит ачымазцәа ахьԥырҟо аҟәша аиҭашьақәыргылара. Аусурақәа рымҩаԥгаразы араионтә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 1 200 000 мааҭ аԥара. Аргылаҩцәа араҟа еиҭашьақәдыргылароуп ауадақәа бжьба, иааидкылан урҭ 170 ԥшьыркца метр ыҟоуп. Аусурақәа мҩаԥызго ражәақәа рыла дара еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Ауасҭацәа араҟа ирыԥсахуеит ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма, аҭуан, аӡымҩангагақәа, афымца цәаҳәақәа. Ремонтные работы операционного блока ЦРБ Очамчирской районной больницы мы начали 15 октября. 50% я аванс получил. За счёт этого аванса сделано, значит, двери и оконные блоки пластика, пол стелим керамогранит, а по палатам линолеум и окраска водоэмульсионная, масляная окраска этого блока. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариа илҳәеит, араҟа аусурақәа анахдыркәшалак анаҩс ауадақәа иахәҭоу амедицинатә маругақәа рыла ишеиқәыршәахо. Агәыӷра аалырԥшит аԥҟарҭатә ҟәша иааиуа ашықәс актәи амза инаркны аусура ишалаго азы. Ремонтные работы тут не проводились с момента окончания войны. Мы очень надеемся, что по окончанию ремонтных работ мы получим медицинское оборудование, оснастим операционный зал и уже в начале следующего года хотим сформировать штат, полный медицинский штат хирургического отделения, для того, чтобы наши жители, пациенты не выезжали по любому поводу хирургическому в Сухум и в другие клиники, а могли оказывать, получать медицинскую хирургическую помощь у нас на месте. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иажәақәа рыла, араионтә хәышәтәырҭа ацхыраара аҭара азгәаҭоуп иааиуа ашықәсазгьы. 2017 шықәсазтәи абиуџьет аҿы иарбоуп ахәышәтәырҭазы ацхыраара ласы амашьынақәа ҩба раахәара. Иахьа ҳара Очамчыра араион ахәышәтәырҭа инҭырҳәцааны ҳажәлар рызҵаарақәа, нас, рхаҵгылара ишазыхиам, уи зегьы-зегьы еилкаау усуп, аха иахьынӡаҳалшо ҳбиуџьеттә алшарақәа ҳхы иархәаны, аҭагылазаашьа аԥаҳамҵар ада ԥсыхәа амам. Уи инаҷыданы ҳара нас араион аҿы иҳамаӡам ирласны ацхыраара рызҭо астанциа, нас астанциа скорой помощи. Убри ҳгәы иаанагоит ҳара актәи аетажи, актәи аихагылеи, аҩбатәи аихагылоу уажәы ахирургиа ҳахьаҿуи иаҳзеиҿкаар, убри аганахьалагьы ҳусура еиӷьҳтәып ҳәа. Араионтә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ноиабр мза анҵәамҭазы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь еизара адепутатцәа реилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аусбарҭақәа хԥа рнапхгаҩцәа. Ақалақь ахадара афинанстә усбарҭа аиҳабыс дшьақәырӷәӷәоуп Алхас Лагәылаа. Аҵара усбарҭа аиҳабыс Людмила Адлеиԥҳа, асоциалтә еиқәыршәара усбарҭа аиҳабыс Наира Бабылиова. Абри атәы аанацҳауеит ақалақьтә еизара апресс-маҵзура. Русҭем Цәышба, Аԥсны афырхаҵа, ақырҭқәа еибашьцәа дшырҿагылаз 1992 шықәса сентиабр азы дҭахеит Кындыӷ ақыҭан. Афырхаҵа аус ахьиуаз Абӷархықәтәи абжьаратә школ иаҭааит араса ӡыхьаа. Аибашьҩы иҭоурых Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Русҭем Цәышба аҵара иҵон Абӷархықәтәи абжьаратә школ аҿы. Ауниверситет даналгагьы араҟа ауп аусура дахьалагаз. Аԥсны азы иаамҭацәгьаны иҟалеит 90-тәи ашықәсқәа. Аԥсуаа ирдыруан ақырҭқәа Аԥсны ампыҵахаларазы еибашьра ишаауаз. Убри азоуп аҩныҵҟатәи ар рполк зеиҿкааз. Уи еиднакылон Русҭем Цәышба иеиԥш иҟаз агәымшәақәа. Иара ишьа иалан афырхаҵара. Ус дыҟан Русҭем иаб Сергеи Цәышбагьы. Аԥсуа жәлар реизараҿы 20 шықәса Қырҭтәи ҳареи ҳаимак-ҳаиҿак аҿы иара дықәгылан дымцәажәакәа ҟалашьамызт. Уи ауниверситет ақырҭцәа ианаадыртуаз ҳаинаҿызоума? Уи иабантәааигеи ҳәагьы узҳәаӡомызт. Иабдуцәа, иаб иашьа Камшьышь иаб, абри Кьараз иалахәыз, Нестор Лакоба ивагылаз ауааԥсыра ракәын рыԥсадгьыл азыҳәан иқәлаз. Аибашьра ианалага Русҭем Цәышба Очамчыра араион ахь дцеит. Иашаҵәҟьа иажәа иҟынгьы иалан, есымша абри аҟынгьы ҳҳәахьеит, Аԥсны аҳәаа иахьалаго ма Ингәыроуп, ма Аԥсоуп, уахьынтәи аӷа даауан, уахьынтәи иалагоит ҳәа абас алкаа ҟаиҵеит. Убра днеит, нас убри Хәыхәыт рыцҳа Бганбериа днакурсникцәан, убригьы аҵхьны исҳәоит, убригьы аиҩызарагьы ахҟьеит, нас Хәыхәыт уа агарнизон аҟны еиҳабыс дҟарҵеит аурысцәа анца. Убри афакторқәа ирыхҟьеит, нас убри Аԥсны аганахь абзиабара имаз. Даԥсыуан, дхаҵа ӷьеҩын, ламысуаҩын. Аибашьраан даара ихы бзиаӡаны иааирԥшит, гәымшәарыла, иҩызцәа аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан Русҭем иҟаиҵаз ахаҵара, афырхаҵара ҿырԥшыган. Русҭем Цәышба арасаӡыхьаа ргәыԥ даланы деибашьуан Кындыӷ ақыҭан. Агвардиаҟны ҳаицын, аибашьра ианалагаз амш аҽны инаркны ҳаицын, иарбан боизаалакгьы ҳаицын, данырхәозгьы аҽныгьы ҳаицын убра, метрак сывалаз дышгылаз ауп ахы шиаахаз. Аколонна иаауаз амҩа ирзаҳкит. Ирзаҳкын, абџьар акәын ҳарак хыс иҳамаз. Амашьына иааиуаз асолдаҭ сықәтәаны, ауазик на полный рост дгылан, автоматла дреихсит. Амашьына иаанаҳкылеит, аха амашьына иҳацәҭыҵит убра аҩыџьа. Ҳпатронақәа аԥсахланы ҳахьымӡаз амомент рхы иархәаны, уахьынтәи ианхыс, Русҭем ишьапы иаахеит. Ҳҩызцәагьы зегь уа-зегь џьарак ҳааӡамызт, ҳҽеихшан ҳтәан. Иалгарагь хәыҷык иаҳцәыцәгьахеит, аха днаҳмыжьӡакәа нас иԥсы шҭаз далаҳгеит, аха иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Аибашьра ианалагази аиааира ашьҭахьи арасаӡыхьаа Русҭем Цәышба дрыԥхьаӡоит рҵеи иеиԥш. Иара ифырхаҵара атәы рыларааӡоит абжьаратә школ аҵаҩцәа. Аԥсны афырхаҵа игәалашәара иазкны Абӷархықәтәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥгаз аиԥылараҿы Абӷархықәааи арасаӡыхьааи афырхаҵа ицеибашьуази ргәалашәарақәа еибырҳәеит. Ҩ-школк рҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ас еиԥш ҩ-қыҭак рхаҭарнакцәа реиҭанеиааирақәа ирыццахоит ҳаԥхьаҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 24 шықәса ҵуеит Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан аибашьҩы Дед ҳәа хьыӡшьарас измаз игәыԥ иалаз реиҳараҩык ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҭадырхеижьҭеи. Уахатәи ҳдырраҭарақәа рҟны шәахәаԥш зыԥсы ҭаны уи иалҵыз Беслан Делба изку анҵамҭа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Ажьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иҳараку аҳауа-қәыӷәӷәара. Уи иахҟьаны ақәа леиӡом, уахынла 16, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80 процент ҟалоит, аԥшаласра маншәалоуп, 5-8 метр рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Ақәа леиӡом, маҷк амш шәшьуеит. Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, октиабр мзазы амш лассы-лассы аҽаԥсахуазар, иааиуа ноиабр хьшәашәарахоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.